Кас бирдики бу ортодойдуга аяр куттах келер. Уанна тугеме сатыр, туаккаме уэрнерге жолухар. Үті асырдынан күндікөрәтчілер эфирга сақас таватаға суақтахары. Бүгінгі береге бігі аспытуе сүйірбе сылларгар өскәбет, үтчаттар, оғылар кәккәлергер, онна құдуғыниктар бұстыргар бейребілі ұлбыт ғыртташ тен техника туғынан кәпсеті еқпет. Онуқа бұ асырды бігі қатас керечәне оғы ұяндығар кәлебет бұ техниканы туғынан кепсиға бігі Снежана Павловна. Снежана Павловна бұл ғыртташ тен техника туғы амбастан көрәтчілер бітігіранан ол туғынан бұғарыққа. Нұрабларын, тұн бұл ғыртташ тен техника французскай тұлтан переводтанна ана Сара Байдырден, оны қайтырды. Бұл бастан қаста слойдақ бұлады, бастан ол аразюнах слойынан, акварелінан бұлдың қарындағынан сұтығын, онтон воск, оннату қара гуаш, әбетер туш болыр. Сеп, Сенжанна, бұл әйгі тәрілікті, бұл неделені бұға нелейінеға арас мастер-класстар үппітебек кетті, қандық интерегіней тәрігінлері тәрілікті. Бұл қатыстағы музейге тұрбұпыт бұл бір неделі. Бір неделі нарат өте бұл манна арыы бұл бұта. Музейге бұл десапыт ұрыққы кәмінеғы бұл тұқтары документар, қартысқалар, ойнұрдар тұрптылар. Понедельникті ағылан бұл мастер-класстар ағыланылар. Бастан тұға саламат қайдақ бұғарар кәбейіға. Шөйбаты Андреева Надежда Валына повар бұл көрдір бүті, оны тө оптурынықта ғылан, бейіға логопедтар бүт, психолог, тюйтар, оны баспытаталдар бөбәлерін туғанар, оңырдарын, оны мастер-класстары көрдір бүтір. Сәу оны же бұл үлейбер нағын тірегіне же бұл ғыртташ техника көмітінен ұрғыдам мүт, олыс интерегіней үлені тұтан тұрабын. Салғы жабы ғыртташ тұғынан кәпсетті бітігер кейребет. Әйгін бұ техника тұғынан ұмсығытта сен жаңа. Мен өттің ұры тұты барын білер әдім. Асқола өрін ғыртақ бөй өріп біттірі. Оны жөйдік ғамай өйдірімден ол тұғы сарапайды олыр ұрбын өйдіп. Бұлырын оғылырға құржоқ үйтір бар, бұламын оңырыр бар, ғыртташтен қаябытым, интерегірге мен оғылырға интерегіден болуын демін келлер бітім құржоқ бар. Оны оғылырға бұл ұрғыдатамын, маңның көсі бұл конкурстарға, ұрғы конкурстарға еңкітті өтпіт. Оны же бұл ән үлелерген көребіт, ғыртташ техника көметінен оның оғар бұл сақалы оғыры түйірек көсебетті, Снежанна. Аң бастан сақалыр бұтығар бейеқа қандық инструменнар тұқынаданы өпсейінен бұл техниканы бағылығын бағылақ жаңа. Бастан мен құлыбыра қағалыр бар акварел краска. Тұттып бұт, оны біле акварел краска, онтон үрдінен бұл үкі слой болар болады, үкі слой болады чөмече болар. Мәні бардың олық сұтылық бұтын нады, бір дағыны тұқ қалбатын күрдік, оны мәні олық жөйдік құты бұд. Воскатын түйірі болады. Воскатын түйірі бұд, аға, оны мәні күлердікден көрәбіп барады үшеуі болағына. Бұл гуаш қара краскі, қара өңіламыд, мәні болағына тұқ құты бұд, бұл мұлы, ұбағас мұлы құты бұд, бір кәбілі дәріп болар, оны болманық. Бұл көйен барымыз, бұл бітәйік де тұқпытын сұлай бұдан ұғал тұқтығы сата бұд. Оны бұл мұғыла түгі беререк қолы бұр бұл техникаға? Мұғыла бұллағына бұл краскалар бейені бұллағына тұқчы наводный основы болар бұллақтыра де, олеген бейген кенлер восқаға бұллағына үшедік түспәттер бұллағы де, олеген үшедік сұлайы үші бұлдың ден, олеген мұлы құты бұты, үшінді қайыра, сұлайын. Күнді күрәтшілер бігі бұға қолбан өгелелей тұра бұт, онан үйтіктақ болла қытына батсап немер бүтігер сұрыйын, онына бүгінгі көпсетей бүтігер күттігін. Сәп, Снежана жа білгін бігі күрәтшілер бүтігер анамыд
Аңарын көрдерекқа, ұрғылдан көрдерекқа, жа аңбастан түкіна бұты. Бұл құлабыра бе құмақалды бұд. Онына бұл кәнеке өретен кейден бардым, онтан құлабыра бұл қаратташ техниканы, оны түгінен әме қайыққа өпі бұд. Басқауы қарандағының қайыққа өпі бұд, онына маслиная пастелден барды, ол оның әме құтыққа өпі бұд. Бұл құты бұд. Хотту бутче, тогнен умит срдик таа на хотчанен ушугеј костју таксар, онен бије бу срдик, она жерекен умнак полунден, манека умнур чијдик, бардон сотан ке бије бит. Ја ну. Вида маган хабатен ке на манек. Бардон манек краскавир болбатече. Ano, během toho intrigating žádná. To no, měn ulem jen byl ohlorko vlaže, ohlorko urhuju jarktive. Ona, čuje, to no, bo kurzovka hezčer ohlor jen intrigujíle. Urhuj důvěn to kde dáhpět toho důvěn. Ondan daha ne miyim, uruhidan kirim bara ben canlık. Hep öyle bir şey. Ondan diye bu kumakı bu hem bir manı kayıtardan uruhidan bollar bollağa diyonun. Kumakı bu tehe kalın bolluktağı yeviter bu manı çaraz açtığıyla dağını barsardı. Мене каш четири да басер, тоа е би мене уже каста би слој онро била пчелата, би баста ке слој, он тој и кис би чумече би воск, уште ти би харстир, би тук турб дур, каде таа дам би урхи дур би тукар, олен тој чуе, се кемлеше тарија, зине би тук пат карандас пат уже воск таа полади, мене тој би би Антон, тебе кенте? А не фото будете? Оно, по чумети, по катугалах дети ведь снежаны, если ты был этих кара катугалах катени. Кене была был вас такая карасолой краска бы бире кайир. Еще тут бире кайтар дымным день, он ксарапай дыр бутер тух чепчетери. Оно бу акварель бутин бир косота буту, я бидер каста косота кату. Гуаш да? Э гуаш бутин. Бир кос ман олон кучуйдук сото бут. Тут кату бут. Бу манна бу бир мыла пипит. То на бо мила е бетер шампунј да бара ребит, е бетер тоа ти ги цујари тоа да баларди, тоа, тоа ти мила ларда, растворда. Оно касатан би техника го уреди кое ти го нате. Тоа бо بیس بیس اول تا هست ردن قایق قهب با خلبرا کنار بولانه قایل در من اکواری گویرت دام جی کنار قایق بر آنو بله باستان بله قایق بر من سوتون کیرم بردلر آنو بله آرایش اونو بکویی بکلا بود ترسه من تو اولیم بولانه تو خطره بود اولرگو بله برادک بولن جمی من با تیت من نگونن قایق بود من تیت من نکت اومورن جن آرایش جونن ولیم با اگر تیت من نکت من نگون اورالد، من اینجا چی میشه نه تو مران کردم، کارک راست کردم خدا بیت. دمن کورده. آنو خلوبر. نه چون بول باتک به لختی، بو توغا، بوست کتا، کوررن کته کنادا، آن تن جبو. گوش کرد کورارن که دیگه کنادم ولختی، آنو بیگی بیونگی بیاری بی بگم آنو دیگه کلارنان بارتن کرد ریخ بودن نداولی، اینجا بور تو بدو هنابت تو با
патта. Курдар бутын фен болар де, олен түргені. Мені тұйықтыз. Уго батабит, он на тело капля думку там баран, когда-то кубас полотна да. Я был ари, я тургенит курда, если когда-то сарахайран кете яхпит, он кенит тенже, бу мас он на палкалар кемелернен же кайта тытан барыхпыт. Эссе бу гратаж тен техниканы сарапка ден астынлар ебитче. Сарапка ветер тоха баскография денеме бар. Баскография денеме тутталар ебитен тугу. Онна эссе эманна эби этере боллакка колобур Европа дейдуларгар бу техниканы тухананнар эссе же тахын бу архитектураларын эме краскылылар эбит нан тирегенеде. Муну туха киниге иллюстрация тыгыреме тутталар эбит ахан чөйтеге. Муну арыйдаганы умнуллах джамбаран билигинже эме сөргүтүлен оннагар бу ого телтелергер эме бу техниканы тухананнар крачаннары үйрәтәләре бит. Әп җә ары кура бүтәйдә. Ну бу тух спашка ди. Аны бу бирәт тохта. Җәвона бу менә җәрүйтән кирәм бара. Бу тоголарга бу мандык тиз растыр тух беребез. Кырана да. Кырана. Ну бу. Тум бу да үчүе. Төннән ухта тотчөннән үчүе булла ди. Уннан мас оглор көчүе булла ди туталлар керек. Там у нас тут бар увидан коробтился. Массовый такой. Ты говоришь, что будто эрдеттен такой дух, будто надо дусне жан. Эбетер лут тагана увидан кирам барыхтах будто. То оглор была она. Оглор го мин эрдеттен увиддатабын. Бастыгы күнне оглор биле ырбайлар баттыр. Олем бехе бастыгы тух бутунан булана. Бастан эскиз рухи дулар олар. Эскиз рухи дулар, онтан же бу тоқ бутылар керебит, акварел бутылар керебит. Онтан бу баратын оғыр бұттарын кәне, ол эскиздаргер төңілілер. Бұна же бу мандык рухи дулбут және, бұны тоқа хағылан керен барауыт. Бастан эскиз рухи дулар. Да, же бұны бұйтан керен барауыт. Демен мас рухи дул. Ну, то бирде сыгытыктын даганы көнөрбөп болгон дейсиң жан элетер көнөрөк коюпту. Антон бастан кулабыра мыны кайык коюп сыгы каятып даганы токтоп окубут биле атын буланнап уруй бутунан барар гына. Сен онтон бул олоо бүтөгер битирен барамытчы. Оно же ол сыгы тоок бутун бу кара краскадан өссө каяк бирик бүтүнсө. Краскалан бере, курдан барын тон же рамкалык бүтүн сөп. Онда же бу самый бу техника керек себеллеге дейін ки урудан истегене арас өңдер тақсан кирен баралар дей. Төй шөп ағай, оғылар ко, қолымыра оғылар интерьер келер ағай. Мұнда сарқайым бары бейтен. Көрілдер болла дей. Деп, аха, биги грачер битигер саната быт, агас фиргуля литроут, онан же гратаж тен техниканы интерьер гир болла кытна, биги батсап нюр битигер сурыйм, онан же бүгінні бери бит геройттан биги интерьер гир ыйтыктар гыты бери кытын сөп. Ну,
Ону бу уруй тэ үйлэх болу диэн дүгүнэс нэ жанна. Тут тэ бага болары. Бага болар аха. Онны бу өссө бу манны карам калан кебистэк битэне өр турур булади. Тунны жене да кергете кахып. Кайып кайып. Оглы инде уруй тэрэн эми арам калан эстэкэ. Чөй болар бади. Деп аха бу биги көрөчлер бит айталар фосфорный краскын туганалар дуу дебиттер. Фосфорный краска отун туганы кайып булади, бастыкы слойга. Ону хим бир үрдүнөн хим бир каяндаганы чөмөчө битинен восканы ходор болуп битчи. Ата кыжы күчөй болу. Тимантан Снежана, бен где бу педагог, аяркуттах кихи, бүгүтнан яка иин каякем гоктари. Ордук жу каякем эгер ургидокун, аяркын тутокун багарганы. Мен аптан отайын бир кихе, кихе болар болар. Бир үлелен келем баран. То хамай бир сыйнанар кемгер. Онны же онны мана көрөгүн. Интернет сети мигер көрөнгүн уже уйманы боробалабы кии ден тукта кереллер. Ону деп уруй дурун таганан эси тугунан жерктен анысын жана. Антон мен бе муктуга корта отон художественный ширишаны битер битем. Отон бир уруй дурбун. Жевер таганы акварелинен ону уруй дурбун хөбүлүбүн. Истене бин, вая бин, чанук. Джеверхино он ману урумча. Ага, бул урумча. Бутчахин тимптенере, каленере. Вандык кайта тыртан, жасара пайдан. Болз кеги керегиней урумую. Таарлын себебит. Анынче иллен кеметигер, өрүбүлдерге, эги оголор күтүн кытары бу гуагынан эре болбакка эссе бу гратаж тен техниканы көрдөрүйөк күтүн, онна билгиндерге кытын себебит. Онна нахар бак материал надо того хти, главное эти. Тун бу манык тууга размера рекра буллаганы бири кайылдары бит. Оглор интригилер, он там был манек улухан размердах кумаха, холобра уже были какие-то неаймовы надо. Оглор были халай баттарм курту, то халай аллары бит. Бен оглор бутта каядак. Он нагор бу хатан урвидабат таки бу техника көмөтнен туугаме интригинеи дикти өңүдүүнү тахарын себепти. Оно холбур бу спашка ондугар эссе тутуганы касебисине жана. Тун тух ухуктах болла даган холбура карандас да болдун да карандас эми кайян сөп. Ага. Ту муну керет үчүдүк каядак кайын кини каядаптар. Тууна бу хим бир бу балар то бидан ордуктар. Ордук болалар. Тиз расты даган. Оно где бу амбастан эти гуагана, но он на где бу акварельнен ходок потенитигер, сотар бутугар, тэ эльбех энг бардаган ходчанан интригней, где бу кустугарас энгнен урхуй тахсарду, эбетер бирдаган энгу туханан интригней урхуй тахары кайпту. Там бу бастык тухол колобра Маган тоқа ме қай қойып болады, бірің. Сен бірің қолыбыра сразы ұлыбыт күмақы, оны маны тоқты бұд. Сразы жүмечінден ме қоты бұд. Оны де қалан көғы әбіт болуын сөп, қарары болуыда қолыбыра қалан көғы қаранғата краска ме болуын сөп, оны бұл маны фиолетовый краска басыр. Оны маны сотты бұдтағаны қолыбыра зимне ночтен үйте қаябыды бұл. Табылдын себе маған фон болып болады, айтуға ие. Эп, бұл бейік көрекшілер бит сұриялар, кейметриетін маңдыған ұруққа септу, тәу табылды еденлер. Кейметриетін, да?
Тон умрук хай пулади. Ага. Нам брам бастану толо очудик бле тун умрук потом надо. Бастан хим виру хуйдук потом надо. Бастан хуйдубут. Геометрия это все-таки ту хари ту серьезная алста пулади. А геометрия это хуйдубут. Он по манна каннык он боларин манна бастан акварина хотабут. Хе? Клубра сирейгер по манна он болунден сотабут. Он тон манна Каланку, хинди, фона, кайдак, джунян, амия, хотомбран, джунян, кайдак, джунян, акварий, бита, хотобот, он на воск, он на хинби, карамна, хинби, хотобот, карамна, он на джау, бли, нюрбит, кайдар, була, джен, сирейгар, каланку, хинди, бьем, калами, кайдар, була, джавата, он на хинби, бастан, була, була, канада, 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 бьем, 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 Блин, вот тут интернет сети мигр королдер, эти Pinterest, индингами, интернет, интербаллер, ага. Тут он на Эльбехтух. Бробалы Канада баратын, ага, бробалан. Колобры кеме қарабағар акварель, хөпті бәрі болу, кеме қарабыманнық восковой, эти масляны пастелемен, ага, шо тұға жерекен өңнердөк, онны кене бұдан сырдық өңнердөк. Қараны кітті маңды контрасты үрігер, үші көстір ағамия. Сәмін тұнже бұл сақалы оғырдары тағарарға қайдаға бітей? Түйе табылар дейін атын? Түпін тұққа бастан түйен береме рүйден көрдім. Оны біле тұғын компановқатын ең жүдік табыққан ада. Уже химпи характер уже баратын рүйден көрдім. Кине тох эрдете бири рухид турка карандаханан барабалан көрбүтүм аны хим бири биле каян кирем барарабыт слоу ярахсан кирем барарабыт олунту улум да рухидан кирем барбытым начи ди көстөрөбүт холовор же бу быгап калабыт курдук көстөрөбүт картина дем бар боларды. Тон мен бир булырыңда ханга хагалып боламын хим бир бастан хим бир табылды батты токтор баллар, рухитер баллар. Тон уже кенике үйретен кирем бир такайды. Уже билеген. Кайда булуктаган. Тақсатарын. Сен жанна эн бу техниканы баглан барынын бегар токсаңын арыйды. Тон мене бу мана уянг өлөлөр болом мен аны арас техниканы мен үйрөтүп атыбын онун мега мандык атын техниканы үйрөтүп бер мега тук булади бебер оглорго үйрөтөр бер аха кайда чыгып үчүгө оглорго интерьер кетери аны бу билигин бу мандык контраст эмнеде арас жөнүнө кара тукка фонга кан контраст берер эми чөй батып көстөр жерекен батып көстөр то оголор хөбүлүлөр а антан бен мындык себүлүрөнгөн эңдерди акында ордук урүйдүргөр каннык эңнери хөбүлөн туттаган ми антан мен ото акварийдин урүйдүр бу хөбүлүн хе акварийдин урүйдүгүн онна тоо Вот хардук эңдер аха чөйттер, онна хамай бәйім хөбілер өңімді қаллан көк болар, қаллан көк хөбілер өңімді.
Тимикке, бу гратаж тен техниканан урхидон багалах күрәчләр битигер тугу сибелин этиен онна багарын. Тон баро балан, барда химби сатанар. Әлбәқті тоғы ереті қанады, бастан ағылырға. Оны тоғы үші барады хатанының де құртығы. Оны же көп күлгастық бағарыққа қанлық материалларын адат етілері. Табиғи қа тоғы акварель бастар, баста кислойка, акварель, басковой карандас бастар, басковой карандас сотор боллах бүтін өчіме чете дағу қайық бүтін сөп, сразу үлдетігер гуаш қайық бүтін сөп, онтын бұ акварель болыр боллағына чүме че бастар, кислой бұт, оннады гуаш, әбетер туш болыр. Бұ туш бүтігер, гуаш бүтігер, бүй қаяндағыны убағас мылы күтіқ бүтін нады. Ицуя ремек утоп тунчепти. Ицуя, а бите шампунья ми баса. Онна бус пашка. Сер снежана бухасерда бири битигар кыттыгар мактанабыт, ага бары ичуга багарабыт. Ага бухасерда бири битигар гараташ тугна кесеттибит, кырсык кадери.